cov txiv, kwv tij neej tsa cov hlub hmov thiab tshua sawv daws. Hnub ntawm no nej rov qab los ntsib kuv dab neeg suab nkauj, es kuv yuav los coj peb mus mloog ib zaj neej neeg na. Zaj neej neeg ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug kwv. Nws hais tias, tij laug, kuv hnov koj hais neej neeg zoo kawg es koj muab kuv zaj neej neeg coj los piav pub rau peb ib tsoom txiv neej sawv daws mloog, ib tsoom niam tsev sawv daws mloog na. Yog li no kuv ua tsaug os me kwv os, koj tau muab koj zaj neej neeg tuaj rau kuv lawm, ces kuv yuav muab piav, tiam sis kuv yuav rau ib lub npe rau koj xwb, kuv yuav tsis muab koj lub npe coj los hais qhov meej na. Tsis tas li no los kuv yuav muab ib lub npe coj los rau rau koj tus niam xwb, es kuv yuav tsis hais qhov meej meej, es thov zam txim ntau na. Koj hais rau kuv hais tias tij laug xav qhov chim mas xav kom koj hais kiag wb ob lub npe ntag no, tab sis kuv hais rau koj hais tias hais tsis tau os. Yog zoo li no, thov txim ntau ib tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Txawm yog kuv hais qhov neej neeg no es rau lub npe ho yog nej lub es ho yog qhov teeb meem yog nej no los thov zam txim rau kuv na. Es kuv muab coj los tham rau peb mloog ua ib txoj kev kawm xwb na, thiab ua ib txoj kev lom zem laug hnub laug nyoog rau peb sawv daws xwb. Es peb los mus npaj siab es kuv yuav sawv cev ua tus me kwv no los tham na, peb mloog na. Ib tsoom phooj ywg cov hlub hmov thiab tshua, kuv nco kuv lub neej rov qab, thaum ntawd yog xyoo 2001 2002. Ces lub sij hawm ntawd mas peb txoj kev ua neej nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas peb txom txom nyem. Ces kuv kuj yuav poj niam tau muaj ob xyoos peb xyoos lawm. Ces kuv nco tau kuv lub hnub nyoog mas thaum ntawd mas yog 24 25 xyoos lawm na. Ces yog zoo li no, ces kuv twb los ua lub neej, ces kuv twb muaj ib tug me tub khiav kev lam li ob xyoos lawm na. Ces ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, txoj kev lag kev luam nyob hauv lub teb chaws Nplog no ces tsis muaj dav. Ces yog li no ces kuv thiaj li muaj ib co nyuag neej tsa thiab ib co nyuag phooj ywg, lawv ho yog cov neeg muaj nyiaj ces kuv pheej mus nrog lawv noj lawv haus, muaj plig muaj dab tsi no los kuv pheej mus nrog lawv noj lawv haus ces lawv thiaj tham txog qhov kev muaj txiag nplua nuj rau kuv na. Ces lawv kuj siab zoo ces lawv kuj qhia kuv tias, peb ua luam li no thiaj tau, ua luam no thiaj muaj nyiaj os, thiaj muaj tsheb caij na, lub neej thiaj zoo tau na, yawm yij na, npawg na, kwv tij na, rau kuv na. Ces kuv kuj zoo siab, ces tsis thawj ces kuv yeej txom txom nyem na. Ces peb ua luam no mas tsis yog ua luam dab tsi, ho yog peb ua luam yeeb dawb xwb na. Ces ib tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum tsis thawj kuv tsis muaj nyiaj ces kuv ua tus pab ev. Ces lub caij ntawd mas kuv muaj ib lub tsheb cav the nas tshiab tshiab thiab na. Ces kuv mas yog ib tug uas caij mus tau thev kawg nkaus li na. Ces lawv cov npawg thiab cov dab laug cov neej tsa mas lawv muaj tsheb loj, muaj tsheb Vij Kuj, Toyota los tej ntawd na. Ces kuv mus nrog lawv ua cov luam no ces kuv xam maj ev ib hnab ib hnab es li 20 tawm khub es pog sab qaum teb los rau sab nruab nrab teb nram no na. Ces kuv yog ib tug neeg ncaj ncees ces kuv kuj ua ces lawv kuj faib rau kuv ces peb ua ua hauv teb chaws Nplog no ces kuv kuj xws li hais tias muaj vaj muaj tse muaj tsheb caij ib yam lawv thiab lauj. Ces peb txawm ua ces loj zus loj zus ces vam meej zus ces seej zus ces zoo nkaus tej nom tej tswv los cia nrog yus ua thiab ces sawv daws ua ua ces tsis ntshai lawm na. Ces txawm muaj ib co nyuag kham nyob sab tom Nyab Laj ces cov nyuag Nyab Laj txawm tuaj kom peb mus ua rau Nyab Laj mas thiaj tau nyiaj no ces Peb kuj sim li ua cov luam yeeb luam tshuaj no mus rau sab Nyab Laj teb. Tsis thawj ces Nyab Laj hais tias kom peb ua, ces yuav los rau hauv vaj hauv tsev Nyab Laj mam tuaj nqus xwb no. Ces nws kuj muaj txog peb plaub kham Nyab Laj nqus cov yeeb cov tshuaj no na. Ces peb muag cov yeeb cov tshuaj rau Nyab Laj mas tau nyiaj kawg nkaus li na tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces yuav peb zaug ntawm tsev ces Nyab Laj tias Nyab Laj yuav ntau kom xa rau tim ciam teb no na. Ces peb ho xa rau tim ciam teb, Nyab Laj yuav ib ob zaug ces Nyab Laj tias, o, yog li ces kom xa rau pem nram nroog no. Ces peb kuj xa nram nroog ib ob zaug ces peb kuj seej, tsis muaj leej twg ua tau dab tsi rau peb. Ces ua ua ces kuj yog kuv thiab kuv peb tug phooj ywg. Npam ntawd ces Nyab Laj tias, o, kom peb xa ti nkaus pem nram uas Nyab Laj lub nroog thiab mus saib Nyab Laj kom pom Nyab Laj vaj Nyab Laj tsev thiab no. Ces npaj ntawd ces peb thiaj li yuav tau ib co khoom tsis ntau na, tsib khub yeeb dawb xwb kuv muab qhia rau peb ib tsoom niam cov txiv sawv daws. Ces peb thiaj li mus lauj. Ces peb caij tsheb ces nkag nplho mus rau puag nram Nyab Laj teb lawm ntag na zaum no. Ces Nyab Laj hu xov tooj ces peb mus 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 ces peb kuj mus txog Nyab Laj lub nroog. Ces peb mus pw hauv ib lub tsev tos qhua hotel xwb na, cov niam cov txiv sawv daws na. Ces muaj ib tug Nyab Laj uas kham ntawd mas yog kham peb muag ob zaug peb zaug rau xwb os. Tuaj ces tuaj nrog peb tham tham ces nws tseem hais tias ua li peb tej khoom no peb nqa tuaj puas ntau no na. Ces peb tseem hais tias yeej nqa ntau thiab lauj no na yom, tab sis mas nws tsis muaj lawm ces lam nqa tsib nyuag khub mus rau seb nws yuav tau los tsis tau, rau qhov tias ib khub no mas yog 10,500 dollar ne. Ces yog zoo nws twb raug 50 tawm phav ces peb yuav sab ua doos xais qaum teb pem no los mas ib khub no nyuam qhuav yog 5,000 xwb yom. Ces peb plaub leeg no ces peb xav hais tias ib leeg tau plaub tsib phav los mus saib Nyab Laj teb thiab no na, zaum no na. Ces nws nrog peb tham tham tas txog 8 moo 9 moo tsaus ntuj na, lub caij ntawd mas yog lub 4 hlis ntuj xyoo 2003 los, cov niam cov txiv sawv daws na. Ces ib pliag ces nws rov qab coj ib co Nyab Laj rov qab tuaj hais tias yuav tuaj yuav khoom no na. Ces tuaj tsib leeg rau leej na. Ces kuv saib no ntshe tsis tshua khwm lauj. Ces tuaj ces nws los nrog peb tham tham xwb ces tuaj nyob hauv sab tsev sab hauv xwb no cov ntawd na. Ces kuv thiaj nkag rov qab los rau tom kuv chav pw na, ces kuv ho tsis nrog kuv peb yawg phooj ywg ntawd pw ib chav ua ke no ces cov khoom ces nyob tom lawv chav tas los. Ces tom kuv chav ces kuv tsuas muaj kuv cov ris tsho thiab kuv lub hnab xwb no. Ces peb caij ib lub tsheb Toyota mus tso rau hauv uas qab hotel hauv thiab. Ces cov Nyab Laj tuaj ces ib pliag zoj xwb ces kuv hnov cov Nyab Laj sib nthe zom zaws ntag na. Ces kuv thiaj qhib qhov rooj saib na has, cas tub ceev xwm Nyab Laj coob li coob puav hauv tag, ho twb muab cov yawg xauv tau tag lawm ces kuv thiaj li ua ib siab tias kaw qhov rooj rau no na. Tab sis mas tus Nyab Laj es xub xub tuaj nrog peb tham ntawd twb paub tias kuv pw chav sab tom no lawm no. Ces tib pliag zoj ces Nyab Laj los khob qhov rooj ntag na. Ces kuv thiaj qhib qhov rooj ces ob tug Nyab Laj mos ntiag kuv ces kuv tias, Ua, nej mos kuv ua dab tsi? Ces Nyab Laj muab kuv xauv tau ces Nyab Laj mam qhia tias, Nej yog cov neeg ua luam txhoom cai. Ces kuv tias, Kuv tsis tau ua lauj. Mas yog nej yuav coj kuv tawm hauv chav no mus mas tau kuaj kuv tso. Ces Nyab Laj mas yeej ncaj ncees thiab na, ces Nyab Laj tias, Ua li ntag, ces kuaj koj tso. Ces thaum ntawd kuv saib hauv ces cov nab khauj Nyab Laj uas thaij TV mas tuaj zom zaws na. Ces ib tug Nyab Laj thiaj nyob saum no qw kiag ces ib tug nab khauj hauv thiaj li nce kiag los no na. Ces niag hmo ntuj taws fab cig nra paug ces thiaj los thaij ces lawv thiaj muab kuv hnab tshawb tsuag tsuag tag nrho ces tsis tau ib yam dab tsi li na. Ces Nyab Laj cia li thaij kuv tag ces Nyab Laj cia li muab kuv cab tawm plaws ces kuv peb yawg phooj ywg ces lawv twb muab thauj lawm na, ces tshuav kuv xwb. Ces Nyab Laj muab kuv thauj kiag rau ib lub tsheb ces thauj peb mus. Ob, muab xauv kiag ces coj mus nroog loj li loj, yeej tsis paub hais tias yog tog twg li lawm. Ces coj kuv mus kaw rau ib chav niag, kuv tib leeg nyob xwb ntag. Ces peb ces sib ncaim qhov ntawd li na cov niam cov txiv na. Ces nyab laj coj mus ces nyab laj muab kuv coj mus tsim. Kuv qhia nej os, nyab laj muaj ib lub thoob dej, ces nyab laj muab kuv coj mus raus dej na. Muab kuv raus dej ces yuav tuag yuav tuag yuav tuag ces nyab laj muab tsa plho los ces nyab laj noog tias ua koj cov yeeb nyob qhov twg lawm no xwb. Ces kuv tias kuv yeej tsis muaj tiag tiag li no ces nyab laj tsis ntaus li, tab sis nyab laj muab raus dej li ntawd, raus dej li ntawd ces plaub tsib hnub nyab laj muab raus dej noog ib zaug, plaub tsib hnub nyab laj muab raus dej noog ib zaug no na yom. Ces ua yus mas yeej haus dej tsau plab li na ces tshuav tuag xwb na. Ces yog zoo li no ces nyab laj thiaj pom hais tias kuv tsis lees li ntag ces nyab laj tias tsis lees ces tua pov tseg xwb no ces muaj ib hnub ces nyab laj muab kuv xauv tes xauv taws khov na ces nyab laj muab ib rab cas rau kuv tias kwv rab cas no mus tso es coj koj mus faus nyoos hnub no ntag na koj tsis lees na. Ces kuv tias kuv yeej tsis muaj ces nej yuav tua los tua li ntag na no. Ces nyab laj coj kuv mus ces kom kuv khawb qhov ntxa ntag no na ces kuv khawb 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 tau lub qhov ntxa haum kiag kuv lawm ntag. Ces kuv saib rau zaum no nyab laj qais rawv phom nyab laj yuav tua na, ces kuv thiaj los hais lus Nplog rau ib tug nyab laj na ces tus nyab laj no paub lus Nplog na. Kuv los hais tias kuv yog Hồ Chí Minh ib tug me nyuam, Hồ Chí Minh yog huab tais Nplog, huab tais Nyab Laj, huab tais Khab Mes. Mas cov Nyab Laj no kuv tsis txhaum mas Nyab Laj yuav muab kuv tua mas, hais li no na, Hồ Chí Minh na muab kuv tua tas mas kom cov nom Nyab Laj no mas tuag kom tas no lauj. Kuv hais lus Nplog li no ces kuv hais lus Nyab Laj pem tab pem tuag rau kuv yeej paub lus Nyab Laj dog dig thiab. Tag ces Nyab Laj ntsia ntsia kuv tas ces Nyab Laj ho tsis tua kuv thiab lauj. Ces Nyab Laj rov qab muab kuv cab los ces Nyab Laj xuas ob ncaws taw kuv pob tw tas ces cab kuv rov qab los. Nyab Laj coj los noog cas los kuv tsis muaj ib khub yeeb ces kuv tias kuv tsis muaj li, kuv nrog peb tug ntawd tuaj xwb no na. Ces kuv tuaj no mas tuaj saib teb chaws Nyab Laj xwb, kuv tsis paub tiag tiag li no na. Ces Nyab Laj muab kuv tsim tsim ces Nyab Laj tias kuv yeej tau nrog peb tug ntawd, peb tug ntawd twb tias peb ua ke tuaj no ces kuv tias ua ke tuaj tiag tab sis mas kuv yeej tsis paub tias lawv muaj khoom no ne, yog lawv muaj khoom kuv yeej tsis nrog lawv tuaj no na. Ces Nyab Laj hu mus noog txog 20 tawm zaus los tsis muaj chaw txawb chaw rau rau Nyab Laj ces Nyab Laj coj kuv mus saib lub chav lawv tua neeg na. Nyab Laj tias zaum no mas coj koj mus tua pov tseg ntag no ces kuv tias ua li, Hồ Chí Minh maj nywg xwb kuv tsis tau txhaum. Ces tua los tua, koj tua npav haum tus me nyuam ces coj mus xwb las, kuv tsis txhaum kuv tsis paub dab tsi ne. Nej thiab peb Nyab Laj yog kwv tij xwb ces yuav tua ces tua xwb las, nyob hauv ib lub qhov taub ua rog los lawm ces yuav tua los tua xwb, peb niam peb txiv thiab Nyab Laj yog phooj ywg, kuv yeej tsis xav tias kuv tuaj lom neeg Nyab Laj, xav tua los tua no ces Nyab Laj luag luag ces Nyab Laj coj kuv mus ntag ces muaj ib lub, Nyab Laj ua ib lub iav zoo zoo na ces Nyab Laj muab yus kaw kiag mus rau hauv ntag na. Ces Nyab Laj nqus cov cua hauv tawm na, kuv qhia nej na cov phooj cov ywg sawv daws na, Nyab Laj nqus cov cua hauv tawm tag ces yus ua tsis tau pa li lawm na. Ces yus koj ntsia ntsoov ntag na, thaum twg yus ua tsis tau pa tsaus muag kiag yus vau hlo ces Nyab Laj rov qab tso cua no voog tuaj rau yus ces ib pliag ces yus hnov los. Nyab Laj lub chav tua neeg ntawd mas zoo npaum ntawd lauj. Ces o, Nyab Laj coj txog ces Nyab Laj ua tias koj puas ntshai, koj puas ntshai peb chav tua neeg ntawd? Ces kuv tias kuv tsis ntshai li, kuv twb tuag lawm kuv twb tsis hnov lawm ua cas nej tseem tsa kuv rov qab los ua dab tsi thiab, kuv twb yuav mus nrog Hồ Chí Minh nyob na. No xwb os, kuv hais rau Nyab Laj os, kuv tsis txhaum ces kuv mus nrog Hồ Chí Minh nyob kuv mam rov qab los cob caub rau nej xwb na. Ces kuv yeej siv kuv lub tswv yim mav tais li no rau Nyab Laj ces ua ua kawg ces Nyab Laj tsis pom qab ua cas ces tsum. Ces peb mus nyob nkuaj ntawd mas siv sij hawm tau cuaj lub hlis lawm na cov niam cov txiv sawv daws na, mas luag muab yus tsim npaum ntawd lauj. Ces o, kuv raug tsim li ntawd lauj no ces ob yawg peb yawg phooj ywg ces kuv yeej tsis pom lawv li na. Ces nyab laj tsim txaus ces nyab laj los hais no, ces koj xav mus tsev no mas tam sim no hais li no na, koj hais mus rau koj poj niam kom koj poj niam nqa 100 txhiab dollar 200 txhiab dollar tuaj tso koj mas peb thiaj li tso koj mus tsev na no. Ces kuv hais no, pem tsev kuv twb tsis muaj mov noj na, kuv twb tsis muaj txog ib qho nyiaj ib qho txiaj dab tsi na. Es nej yuav ib ob puas txhiab dollar no ces rov qab coj kuv mus tua ces tsum xwb las, tseem noog dab tsi ntau na, kuv hais rau nyab laj na. Ces tus nyab laj txhais lus Nplog los hais ntawd rau kuv na, ces kuv tias kuv tsis muaj nyiaj, tua ces tuag xwb, tso ces dim xwb, kuv tsis muaj nyiaj no na. Ces o, nyab laj los hais rau kuv tias koj peb tug phooj ywg seb lawv xa tau ib leeg 100 txhiab dollar tuaj txhiv kiag ntag lauj, ces peb yuav tso cov ntawd na. Ho koj ces peb tua ntag na. Ces kuv tias zoo siab tuag, nej twb muab kuv tua txaus lawm na. Ces kuv hais hauv kuv lub siab mas kuv xav tias yog nyab laj yuav tua kuv mas nyab laj yeej tua ntev lawm no ces tsis lees ces txawm tsis lees, yuav tuag ces txawm tuag, ciaj ces txawm ciaj xwb. Lub txim no yog txim tuag, lees los tuag, tsis lees los tuag ces tsis lees li ntag los na. Kuv yog ib tug neeg es tawv mus ntawd thiab ntag na. Ces o, tau kiag ib lub hlis xwb ces nyab laj tuaj coj kuv mus ua dag ua zog ntag na, coj kuv mus yug ntses, coj kuv mus ua ub ua no li ntag. Ces nyab laj coj kuv mus txog tom tus huam nab tub ceev xwm loj ces kuv mus ntxhua khaub ncaws. Ces kuv yog ib tug neeg nquag ces kuv tsis txiaj ces kuv ua dab tsi los kuv ua hlo li ces kuv luag ntxhi rau nyab laj xwb na. Ces o, nyab laj muab luag xub mus ua hauj lwm li ntawd txaus ces muaj ib hnub ces nyab laj muab tsheb thauj peb mus rau tom tsev txiav txim. O, thaum mus tshwm tom tsev txiav txim mas tsis yog yus ib leeg xwb, peb cov neeg Nplog neeg Hmoob pem no mus raug txim mas coob kawg li. Neeg nyab laj los ib yam nkaus li ces lawv coj peb mus txiav txim mas muaj kuv peb tug phooj ywg thiab muaj ob tug Nplog thiab na. No ces hnub ntawd lawv coj peb mus txiav txim ces mus txog ntua ces nyab laj yeej tsis tham dab tsi li na. Cov nom nyab laj tuaj tag nrho ces lawv kom peb sawv ces loob nyab laj ib zaj pheev xaj tas xwb ces zaum ces nyab laj pib piav kiag lub txim tag nrho ces nyab laj piav kiag txog qhov ntes yus hnub tag nrho ces kuv yog thawj tug nyab laj txiav txim na. Ces mus nyob ntev ces kuv kuj paub lus nyab laj ntau lawm thiab ces nyab laj hais li no, nyob li ntawm kuv ces yog ib tug neeg txhaum cai, tau koom tes koom taw nrog cov neeg uas ua luam yeeb luam tshuaj ua ke tuaj, ces txhaum thiab tsis txhaum los kaw tag sim neej. Ho nyob ntawm lawv kuv peb tug phooj ywg ces yeej txhaum lawm tiag, muaj tsib khub yeeb, ces yeej ua luam los ntev lawm. Lawv muab khuj ces tseem nqa tau 300 txhiab dollar tuaj xiab hais tias kom txhob muab tua thiab. Ces pom tseeb hais tias muaj lub txim ces txiav txim tua pov tseg. Ho ob tug Nplog los ib yam nkaus, txiav txim tua pov tseg. Hais no na, ces lawv khob rauj nrov nrawv saum rooj thiab ces lawv yog tias nti mau no xwb ces mus tsev no xwb ces lawv tshem tag nrho ces tshuav tib tug poj nyab laj nrog peb tham lawm xwb. Ces tus poj nyab laj hais li no na, yog hais tias lawv txiav txim no tsis ncaj ncees no ces 15 hnub, ces nej hais rau cov koob an cov no rov qab coj nej tuaj, tuaj nrog peb tham na no xwb os. Ces kuv thab niam tham dab tsi, ces kuv tias yus yeej txhaum ces neeg ces tsis tuag hluas los yeej tuag laus ces ua ib siab. Ces kuv thab quav ntsej na, ces o, peb rov qab mag lawv muab xa los rau tom nkuaj tom no na. Ces rov qab coj los kaw ces kuv ces lawv tsis kaw los, los txog ntua ces lawv muab xauv ka taw ces lawv coj kuv mus yug qaib yug os yug ntses na, coj mus cog zaub li lawm na kuv na. Kuv niaj hnub mus ua hauj lwm lawm. Kuv 15 hnub ces kuv thiaj los hais rau tus koob an nyab laj zov peb hais tias kuv tsis txaus siab na, ces nej coj kuv rov qab, kuv yuav rov qab mus tom tsev txiav txim. kuv yuav mus nrog lawv cov nom tham no na. Ces Nyab Laj tau ntag no ces tus Nyab Laj ntawd mas kuv ua phooj ywg rau nws thiab no ces neeg Nyab Laj no mas yeej zoo kawg nkaus thiab na. Ces nws thiaj hais tias koj yeej tsis muaj lub txim txhaum tab sis mas lawv txiav li no mas kuj tsis tau leej tau kev tab sis mas yog hais tias koj tseem ho muaj ib lub tswv yim yuav xub no los mus hais tau no na. Ces lawv thiaj coj kuv rov qab mus rau tom tsev txiav txim. Ces lawv tias ua koj tsis txaus siab rau koj lub txim los? Kuv tsis txaus siab. Ces kuv thiaj tias yog li ces kuv npaj tau ob lub nyuam hnab tuaj qhov no. Ces hauv ib lub hnab mas kuv tso ib lub pob zeb rau hauv xwb na. Hauv ib lub hnab mas kuv tso ib lub noob pob kws rau hauv xwb na. Ces thaum tus nom Nyab Laj ntawd nws hais kuv ces nws khuj kuv, nws noog kuv ib qho zuj zus tias kuv tsis txaus siab qhov twg ces kuv piav tsuag tag ces kuv hais rau nws tias yog li koj twv kuv ob lub hnab no, koj twv kuv ob lub hnab no seb yog muaj dab tsi nyob hauv no. Ces nws hais tias ua cas koj tseem kom kuv twv koj ob lub hnab, twv los as. Nej twb muab kuv txiav txim hais tias kuv nrog lawv ua ke no ne, es tsib khub yeeb no ntim hauv hnab xwb ntau npaum cas kuv nim paub na. Koj yuav tsum twv, yog koj twv tau ob lub hnab no ces cab kuv mus tua xwb na. Koj twv seb lub hnab no muaj dab tsi, lub hnab no muaj dab tsi xwb na. Kuv hais rau tus nom Nyab Laj li ntawd na. Ces tus nom Nyab Laj saib saib tas tus no, kuv twv tsis raug ne. Koj twv tsis raug es koj muab kuv yuam ua dab tsi? Kuv lub txim koj yuav tsum txo na, koj muab kuv yuam ua dab tsi? Ua li koj paub kuv lub hnab ris no muaj dab tsi? Hauv kuv lub hnab ris muaj ib tug ntsia hlau no. Koj twv kuv hnab ris no tau ces koj muab kuv tua xwb na. Ces tus Nyab Laj ntsiag tag, tus Nyab Laj tias nws twv tsis tau thiab no. Ces kuv tias yog li mas phooj ywg zoo npaum cas los wb twb zaum ua ke no, koj twb yog nom kuv twb yog tswv, koj twb tsis paub dab tsi no ces kuv los kuv tsis paub yam li qhov no thiab na. No ces tus Nyab Laj luag luag tag ces tus Nyab Laj tias o, zoo zoo zoo, koj mas tseem yog Npav Hum Tsis Mis ib tug xeeb ntxwv tiag na no na. Nyab Laj hais rau kuv na ces Nyab Laj luag luag tag ces Nyab Laj tias txo nws txoj xaub ko taw ntawd no na. Ces cov nom Nyab Laj coob coob tuaj zaum ces luag zom zaws ces tseem muab kuv txo xaub ko taw ntawd na. Koj zaum ntev ib pliag tos na, peb phim koj lub txim tso peb mam rov qab nrog koj tham no na yom. Ces kuv zaum ces tus koob ab Nyab Laj wb ob leeg xwb ntag. Ces ib pliag rov qab txog ces Nyab Laj no, li cas los koj yeej nrog lawv tuaj lawm, koj yeej nrog lawv lawm tab sis mas tsis muaj khoom kas tsis muaj dab tsi ces ua li no na. Peb txiav txim rau koj nyob mas yog 20 xyoo na. Ces tam sim no koj muaj 25 xyoos, ces koj muaj 45 xyoos mas koj thiaj tau rov qab mus vaj mus tsev os. Yog koj nyob es koj tsis txiaj koj nquag ces kuj tej zaum kuv nyob tsis tau mus ntawd thiab no na. Ces kuv tias ua li kiag tsuav nej tsis tua nej tsis kaw tas sim neej xwb no. Ces o, Nyab Laj los ces Nyab Laj muab sim tso seb kuv puas khiav ntag lauj. Ces Nyab Laj coj kuv mus txua rooj txua tog, tej lub sij hawm mus kawm ntawv Nyab Laj, tej lub sij hawm mus kawm cai Nyab Laj, tej lub sij hawm ces puv txog lub caij hnub yug ntawm Npav Hum Ci Min ces kuv mus hawm thiab ntag lauj. Ces kuv ua li no ces kuv nyob hauv Nyab Laj lub nkuaj ces kuv ua no ces kuv khwv ces kuv tau nyiaj na. Tab sis Nyab Laj tsis muab rau yus, Nyab Laj tsuas nqa ib daim ntawv los qhia yus hais tias koj tau nyiaj npaum no, koj tau nyiaj npaum no, koj tau nyiaj npaum no no rau yus xwb na. Ces kom yus khaws yus cov ntawv ntawd tseg no na. Ces kuv mas yeej los ntxhua tej huam nab tam luaj Nyab Laj tej poj niam me nyuam tej khuab ncaws lawv coj kuv los kuv yeej los ua zaub ua mov rau lawv noj na. Ces kuv nyob tau 10 lub xyoo kiag ntag. Ces txog xyoo 2014 ces kuv pom tias o, kuv laus kiag lauj, kuv muaj 30 tawm xyoo lawm lauj. Ces kuv thiaj hais rau tus Nyab Laj tias kuv twb tsis muaj txim, nej twb muab kuv kaw tau 10 xyoo lawm ces cia kuv tawm kuv thov mus tsev na. Tus Nyab Laj luag luag, koj tsis thov los peb yuav kom koj mus tsev na. Ho nyob li ntawm koj peb tug phooj ywg thiab lub tsheb ces peb tsis muab rov qab lawm. Kuv tias qhov ntawd tsis yog kuv teeb meem, tsis txhob tham rau kuv na. No na, no ces yog zoo li no ces kuv yeej tsis pom kuv peb tug phooj ywg ntawd li lawm ntag na. Ces o, nyob ces muaj ib hnub ces Nyab Laj txawm caij tsheb tuaj. Nyab Laj caij tsheb tuaj ces muaj peb tug koob av Nyab Laj thiab ces hais tias peb yuav xa koj mus Nplog teb na, koj lub txim mas nyob hauv teb chaws Nyab Laj tau 10 xyoo lawm ces coj koj mus kaw rau tom teb chaws Nplog 10 xyoo no na. Ces kuv tias ua li ntag pom zoo ntag. Yuav tuag los rov los tuag rau Nplog teb lawm ces zoo siab tuag lawm thiab ntag no cov niam cov txiv sawv daws. Ces Nyab Laj thiaj muab kuv xa los txog tim ciam teb na. Ces Nyab Laj coj kuv los cob rau koob ab Nplog tag ces, koob ab Nplog hais tias ua cas koj mus txhaum no ces kuv tias kuv mus mas kuv mus zoo li no li no no na ces lawv muab kuv noog noog tag ces lawv tias yog li no mas Nyab Laj lam kaw koj coj koj mus ua qhev xwb es Nyab Laj puas ua num me ntsis dab tsi rau koj no ces kuv tias Nyab Laj kuv muab lab nyiaj li 40 lab nroos rau kuv thiab. Ces ib pliag no kuv tseem coj mus pauv ua nyiaj Nplog. Ces kuv thiaj thau kuv pob nyiaj hauv lub hnab rau Nyab Laj saib ces Nyab Laj tseem nyob pawg lug no ces Nyab Laj tias tod lam tod lam no rau kuv na. Ces lawv muab kuv xwj tag ob tog Nyab Laj sau ntaub sau ntawv ces sib nias tes tas ces kuv kuj nyob. Yog li tias koj cheb hoob kas ntawm no xya hnub xwb na, koj lub txim 10 xyoo ces nyob xya hnub xwb no ces kuv thiaj cheb hoob kas ntawm ciam teb tau xya hnub ces lawv tias koj mus tsev tau os na no rau kuv na. Ces kuv mam li ntiav tsheb ntawm ciam teb ces kuv mam caij tsheb ces kuv mam los tsev. Kuv lawm ntev thiab tsis ntev mas tej vaj tej tse ces caij tsheb taug kev los ces thaum yus tuaj mus ces tej vaj tej tse Hmoob tej tsev ces tseem xov txiag xov nruab phem phem xwb. Yus rov qab los mas Hmoob lub neej mas zoo tag vam meej tag. Yog tuag ces ntshe ua ntsuj ua plig los lawm xwb mas poob tsheej lub kua muag zoo siab tias dim rov qab los lawm. Ces kuv thiaj los los ces kuv los txog ntawm kuv lub tsev lawm ntag na. Ces ntuj, kuv los pom kuv lub tsev mas kuv ntsia kuv lub tsev ces fab hnyo, tej me kam phees tej ces dub dub li cov niag toj ntxas es tuag tau kaum tawm xyoo es Nplog tej niag ntxa es ua pej thuam ntag na. Kuv los saib kuv lub tsev ces ntuj, kaw qhov rooj nti xwb yeej tsis muaj neeg nyob li. Ces kuv thiaj li mam li taug kev na, ces mus tom kuv txiv ntxawm tsev os. Ces kuv mus txog tom kuv txiv ntxawm tsev ces kuv thiaj tias, cas tsis pom lawv nyob tas li ne? Ces kuv thiaj qhib laj kab no, ces kuv thiaj nkag mus hauv na, kuv txiv ntxawm nyob nram qab tsib taug ces kuv txiv ntxawm tseem tab tom phua phua ncau na. Ces kuv thiaj li mus hais rau kuv txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, nyob zoo os no na. Ces txiv ntxawm tig los ntsia yog kuv na. Ces thaum kuv tuaj lawm mas kuv txiv ntxawm twb tsis tau dawb hau li na, ces kuv rov qab los mas kuv txiv ntxawm plaub dawb paug xwb. Ces kuv txiv ntxawm tias, ua, me tub, koj rov qab los lawm tiag los no na. Ces kuv txiv ntxawm thiaj li tiag lias los qawm kiag kuv ces wb ob tug txiv tub ces quaj sib qawg quaj sib qawg na.